Efendim Boğaziçi seslerinden 2 Hicaz eser dinlediniz. İlki Zaharya'nındı. Zaharya 17. veya 18. yüzyıllarda yaşadığı düşünülen bir Rum bestekar. Onun eserini çaldık ilk olarak. Terk eyledi gerçi beni olma cemalim. Sonrasında da Udi Fahri Kopuz'un yine bir Hicaz koşması. Karşıdan gel göreyim, saçın uzun öreyim. Şimdi de sizlere Uşak makamında